Torè ghi, èmolana'a. Nyo'on èdhi dâ' sè molja Ka' Niawi jhughân bâkto la aton. Bhâdhân kaulâ kaangghuy ngessa'aghi niyatèpon otabâèpon nadhârèpon sè molja èngghi ka'dinto Ka' Niawi jhughân tola aton tor jhughân Alè' Yasir. Nyo'on èdhi Ka' Niawi, kaulâ nèmang pottrana. Andi' niyat sampèyan samangkèn pon ètekkanè Ka' Niawi. Andi' niyat samangkèn pon ètekkanè, nèmanga ana' sè duwâ' sè molja. Ka' Niawi pon ngèrèm saranawi kabulâ aberri' 50. Sè sabâlâ anèka pon padâ ngèrèmna. Alè' Bahri nèko jhughân pon ngèrèm. Napè polana Pa' Tola wana? Pa' Dasep nèko jhughân pon ngèrèmna. Alè' Bahri calon karjâ, calon karjâ. Dhika so'otna, dhika pèngaro Ahmad Rianto. Sanonto ètèmang bulâ. Najjhân dhikana ètèmang bulâna, eppa' emma' oca'na ngoca' arassa, la-bhâlâ pon padâ kompak ka Arsono. Pa' Burda Kanariyan, ana' bulâ rèng sè ghântheng. Karbâdâ'âna jhudhu bâna pastèna poto. Jhudhu bân pastè. Ka' Abdurrahman nèko pon ngèrèm. Sè akarjâ arè bâri' sampèyan, sè akarjâ arè bâri' Ka' Musawi. tresnawan, ghi' buru pon marè ngèrèmna. Napè polè Ka' Resnawi? Wa' sè seppo Pa' Suna yu èkoca' embana tika Ahmad Rianto. Napè polèna Pa' Sutonana, anèka ma' ampon ngèrèm. La-bhâlâna pon padâ kompak, na'. Napè polè Pa' Surahi? Pa' Satlia jhughân pon marè ngèrèm pa'at raya. Wa' Pa' Riksana panas cellep jhughân pon ngèrèm-ngèrèm ana' bulâ sè kanjunjung. Ahmad Rianto, ana' sè ghântheng, Nailatus Sulfa, ana' sè raddhin. So'ot dhâddhi kana' pangarona dhika, malem sanonto èpangantani kina'di. Terbâdâ'âna jhudhu bân pastèna. Jhudhu bân pastèna. Pa' Nèhlawana ghi' buru marè ngèrèm sè ghântheng, napè polè wa' Pa' Darsona, Pa' Mat Saleh jhughân pon ngèrèm, Pa' Mahdi. Ana' bulâ Ahmad Rianto, Nailatus Sulfa, terbâdâ'â jhudhu bân pastèna. Eppa' emma' lèrèt ta' karè rèpot. Cak Pandi, bârâmma engko' sè ngèjhunga rèya? Bo. Arèya ponakan ko'. Bo, ghânèka lebbi bhâghus. Artèna ètèmang dhibi'. Lè' Yasir ngoddi ya pola? Bo, paènga' ka lakona sè podhâi. Anèka èpodhâi lakona kaulâ bân Lè' Yasir. Terros. so'ot kapèng aro. Tinggal pon bâdâna cara nèka. Sanonto bulâne mangadika. Mojhi bulâ dâ' tika, bulâ dâ' tika. Ana' bulâ Ahmad Riyanto na', sanonto bulâne mangadika. Saaghiyâna niyat tika sè ghântheng. Terbâdâ'â tika jhudhu pastè. Masken èkoca' tika ghi' na'-kana'. Ter sampè' atika akabin ana' bulâ. Tika so'ot, tika pèngarona, tika pèngaro. Pangantanna tika èkarjâi, ètèmang labân bulâ, labân bulâ. Bhungana eppa' bân emma'. Bilâ ngabâs la-bâlâ, anèka pon padâ bâdâ sè ghântheng, pon padâ Nèko Wardi ma' ampon ngèrèm. Anèko ma' ampon ngèrèm. Bulângana bulâ tika sanaos tika ghi' na'-kana'. Sènga' tika patoro' oca' sè ghântheng, patoro' oca' ghi'-naghi' dâ' rèng seppo duwâ'. Anèko Bapa' Lawe Sarnawi, anèko mabâli ompangan parèksana. Ghun-ongghunana tika pangaro sè ghântheng. Nèko la-bâlâ pon padâ dâteng, padâ nyaksè'è tika ètèma, tèma. Napè polè nèko Pa' Majjhâna anèko mabâli ompangan Mas Rito. Noro' bhunga bulâ tadâ' padâ. Noro' bhunga, noro' bhunga. Anèko Pa' Sabihan ampon ngèrèm. Bilâ ngabâs tika ajhâr-jhâjhâr, ana' bulâ rèng sè ghântheng, dhu rèng sè Anèko Ka' Arkan ampon ngèrèm. Napè polè nèko Pa' Mas Dabi? Pa' Mas Dabi. Ghun-ongghunana bânnya' ongghu dhika la-bhâlâna Ahmad Rianto. La-bhâlâ pon padâ ngèrèm. Bâ'na ma' ghi' jhing-manjhing, Tek. Bânnya' ongghu dhi'-majhâdhi'na, na' nèko ngèrèm li-bâliyân, li-bâliyân. Ghi' bhuru bâdâ dhâbuna Alè' Yaser, Ka' Niawi. Sobung ca'èpon sè èsombhângaghi, sè èsombhângaghi. Pasabbhâr, Ma', panangghâ, Ma'. Abhisan orèng ta' andi'. Coma pojhina la-bhâlâ, ana' sè duwâ' tor bârâssa salamet. Tor bâdâ'â jhudhu bân pastha, jhudhu bân pastha. Ka' Matna jhughân nèko pon ngèrèm. Tantona jhughân pon ngèrèm. Apangantanna pas ajhâr-jhâjhâr Ahmad Rianto, èkowadhâna duwâ' putri. Pamèntana dhika pon ètorot. Pon ètorot, torot. Pa' Resnawi nèko pon ngèrèm Raden Ahmawi. Pa' Marsu'a pon marè ngèrèm, na', pon marè ngèrèm, ngèrèm. Napè polè nèko Ka' Musawi? Apel Adi jhughân pon ngèrèm rundhang. Anèko jhughân Pa' Jahnawi, na'. Anèko pon ngèrèm jhughân, jhughân. Ana' bulâ rèng sè ghântheng Ahmad Rianto. Nailatus Zulfa ana' sè raddhin. Buas panèko Jakartaan, anèko ma' ampon ngèrèm. Pon padâ kompak sadhâjâna pon padâ akompol. Ghun-ongghunna dhika so'ot dhika pangarona, èngonyengngaghi dhika kowadhi nèko' dhâdhuwâ' ana' bulâ. Ka' Nawawi nèka pon ngèrèm lè', napè polè Ka' Mis Nawan. Wa' sonnana jhughân dhâdhuwâ', wa' bâdâ ma' duwâ putri, duwâ putri. Ka' Sahra jhughân pon ngèrèm, ngèrèm. Kowadhinana jhughân duwâ putri, napè polè bhunga emmas, bhunga emmas. Anèko' Sadik calon karjâ 2021 madâteng arokon karya. Ghâ'-tangghâ'nana sanonto pon padâ bâdâ. Tanto senneng dhika sè sabâlâ, tanto senneng sè sabâlâ-bâlâ. Kasmawi nèko pon ngèrèm, napè polè Ka' Misnawan, Upek jhughân pon ngèrèm. Bulâ mojhina, bulâ mojhi Ahmad, sapa? Ahmad Rianto. Ahmad Rianto. Sanaos dhika ghi' bhâbhâkalan. Si ghântheng. Atmawi nèko jhughân pon ngèrèm. Matnawi andi' julughân Joko Kendil, anèko jhughân pon ngèrèm, ngèrèm. Napa polana Ka' Laito nèko pon ngèrèm Pak Juhari. Ana' bulâ rèng sè ghântheng, rèng sè raddhin. Sa'ottana pangarona dhikana. Wa' son bâdâ duwâ', kowadhi bâdâ duwâ', bâdâ duwâ'. Ka' Abu Rikso. Ka' Mahta nèka pon mabâli ompangan. Sakalangkong sampèyan paparèngèpon, paparèngèpon. Ka' Pa' Tola Wan ngèrèm. bâliyân Resnawi ayana Yusuf. Anèka ngèrèm li-bâliyân. Ka' Sahrani ko' jhughân mabâli ompangan. Mabâli ompangan, marè madhâteng rokon karya sampèyan. Sakalangkong la-bhâlâ, sakalangkong paparèngnga sampèyan, paparèngnga. Pak Mas Rakib nèka pon ngèrèmna. Napè polè nèka Ustad Ayu. Bulâ mojhina, bulâ mojhi. Sakanca kang noro' mojhi. Ka' Niawi, pottrana sampèyan terju. Nèko Ka' Kipnawi nèko pon ngèrèm. Tapè polè tarètan Mukhlas, Ka' Arkan jhughân pon ngèrèm. Apal-pal kèya. Dina tekka' ta' rokon karya, apal-pal kèya nèka. Terros, majhâdhi' lu. Yasir lu. Ta' endâ', kaloppaè kalakowanna sè podhâi, ca'na. Bânnya' ongghuna tikalabâlâna. Anèko ta' endâ' ambu ngèrèm padâ li-bâliyân. Padâ li-bâliyân ana' bulâ. Noro' bhungana, noro' senneng bulâ, noro' senneng. Pa' Niawi nèko ca' pandi' aserro bhunga sè ghântheng. Marghâ la-bhâlâ pon padâ kompak-kompak. Dhu, tanto senneng tadâ' padâ. Bilâ ngabâs ana' sè duwâ', ana' sè duwâ'. Ka' Siweng ghi' bhuru pon marè ngèrèm. Wa' jhughân Pa' Abu ngèrèm li-bâliyân. Èstonana dâ' kadhika sè ghântheng, èstonana. dâ' katika Nailatus Zulfa. Pa' Sulamo jhughân pon ngèrèm li-bâliyânna. Napè polè Pa' Sabihan rowa ngèrèm li-bâliyân. Lè' Bahrina ngèrèm jhughân li-bâliyân. Calon karja ma' dâteng rokon karya, rokon karya. Ana' ghulâ. Ana' bulâ rèng sè ghântheng. Sakanca bulâ pottra Lètèr nolongè mojhina. Tor bâdâ'â jhudhu bân pastè, pastè. Mènorot nabuwâ pèssè, Ka' Niawi bânnya' ongghu sampèyan lèbâlâna. Èkakarep dâlem atè sampèyan andi' niyat nèka pon tèbâ, tèbâ. Ahmawi Pangèran Sumenep, ghâruwa pon marè ngèrèm, marè ngèrèm. Anèka ombana tèkana, Pa' Munafar nèka nyamana. Nèka ngèrèm pèssèna la èsolor-solor. Pèssèna sampèyan la èsolor. Pa' Suto pon ngèrèm polè Pa' Madhan. Pa' Madhan nèko jhughân pon ngèrèm. Nèko èsto dâ' katika, dâ' katika. Oh. Sèr-kèsèran obi manis, jhâng-lajhângan dâun nangka, dâun nangka. Èkapèkkèr, èkatangis, andi' niyat tako' ta' tekka. Kèsèran obi manis, jhâng-lajhângan dâun nangka, dâun nangka. Pèkkèr èkatangis, ana' sè duwâ' pon tèbâ. Lèbâlâ pon padâ ngèrèm, èstona dâ' ana' duwâ' Ka' Kipnawi. Anèko pon ngèrèm, pèssèna la èsolor. Ghânèka ca' pandi', tandhâna pon noro' bhunga, noro' bhunga. Bângatuna ta' karè, Atona dâri Bancamara, Bancamara. Ka' Matna dâri Peape, nèka nyerem li-bâliyân. Bergeseran obi manis, jâng-lajângan dâun nangka, dâun nangka. Kèr-pèkkèran atè nangès, jâng-bâjângan sangkutika. Bapa' Purda ampon ngèrèm sakalangkong paparèngnga, paparèngnga. Èstona dâ' ana' pangantan, Ahmad Rianto Nailatus Zulfa. Tarètan Runda nèko pon ngèrèm, napè polè Bapa' Tuki Wa' Kasmawi. Ka'ne lawan jhughân pon ngèrèm, anèko jhughân pon ngèrèm. Bergeseran obi manis, jâng-lajângan dâun nangka, dâun nangka. Èkapèkkèr èkatangès, andi' niyat tako' ta' tekka. Ser-keseran obi manis. Ka' Tola nèko pon ngèrèm, nèko pon ngèrèm. Kakabâyâ di-budina. Kakabâyâ di-budina. Oh. Pangantan la katondu ca'na. Mon sè ngèrèm ghi' bânnya'. Sè ngèrèm nèka ghi' bâdâ. Bo. Ma' tèdung sè nabbhu. Oh. Majâdi' na toron. Ta' abâlâ. Bo, paènga'. Dina mo temmoè podhâi. Kadhi napa nèka kaghâbâyâ cokop? Ampon saka'dinto bisaos. È dhâlem pangessahan latar ta' ènggi bâdâna ana' Ahmad Rianto jhughân ana' Nailatus Zulfa. Saka'dimma niyatèpon sè molja Kaka' Niawi jhughân Mbak Tola Atun. Tor jhughân Alè' Yasir, ponapa polè jhughân. Alè' Sunawiya. Tor jhughân sakanca bhâdhân kaulâ amojiyaghi bâdâna ana' sè duwâ' malar mandhâr bâdâ'â jhudhu kalabân pastè. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ampon ngarassa'aghi cokop è dhâlem pamator bhâdhân kaulâ. Summassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.